Nos tin un dia habrí djasabra awor, dia 13 di aprel. Anto esei ta for di un or di atardi te ku 4 or. Na e momento nos kier mustra pueblo kiko Cas Flamboyant ta, kiko Cas Flamboyant tin di ofresé, kon nos ta atendé ku nos hendenan ku hopi amor i hopi kariño, ku hendenan ta bin pasa akinan na último dianan, ku nos kier pa nan ta hopi konfortabel. Nos kier mustra pueblo kiko nos ta hasi, kennan tur nos tin, ku nos ta traha ku boluntarionan, boluntarionan ku ta instruí i ku ta duna nan hopi tempu i amor na personanan ku ta bai laga nos. I nos ke nos tin tambe un charla di señor Boy Antoine ku ta bin 2 or. Anto e ta papia over di loke ku ta kultura di nos, lokual ku ta kultura di nos ku ta papia over di kosnan manera morto, entiero òf kosnan ku hopi bia ta nos ta mira den nos kultura, vlender pretu, e partinan ei ku nos kier siña nos hendenan ku ta bin akinan ku ta di tur nashonalidat i asina nos por tin un dia agradabel. Nos tin klaramente tambe ku kome, ku bebe, un poko di músika trankilo. I tambe nos ke hasi rondleiding, dus ke mustra hendenan kon e kas ta ziet eruit, kon kiko tin den e kas, kon nos ta deal ku e personanan. Mustra pueblo kiko Cas Flamboyant Hospice, e úniko hospice ku tin aki na Boneiru, kiko e ta enserá. Manera mi a bisa, dus nos ta kuminsá 1 or, despues di esei 2 or nos ta start ku e charla di señor Boy Antoine i nos ta kaba 4 or kompleto ku e parti di e open dag. Pero si na momento ku personanan yega, anto nan no tin e tempu pa keda hopi largu, semper nos ke pa nan keda huntu ku nos ful di atardi òf gran parti di atardi pa nos pasa un momento ameno. Pero tin hende ku ta bin spesífiko spesífikamente pa rondleiding i e ta posibel, pasobra nos ta sòru ku tin boluntarionan disposibel disponibel i tin basta boluntario ku ta disponibel i nan ta esun ku ta bai ku gruponan chikito, kuater òf sinku persona, nan ta bai ku gruponan chikito paden pasobra e kas mester keda trankilo ya ku nos tin persona ku ta hospedando. Dus nos no ta bai ku gruponan grandi bai paden, pero gruponan chiki chiki chikito. Anto esei nos boluntarionan ta dun ta hasi i ami ku Angelo tambe. Dus segun ku e gruponan ta yega ku nos por hasi e parti ei na momento di e charla. Si nos no ta hasi e rondleiding, pasobra nos ta konsentrá na e charla, pero promé òf despues di esei si nos ta sòrg pa esei. Mi kier a invitá ègt pueblo di Boneiru kompleto pa nan pasa djasabra awor entre 1 or ku 4 or. Anto 2 or tin e charla di Boy Antoine over di nos kultura tokante entiero i fayesimentu òf luto. I nan por pasa libremente serka nos. Libremente, dus no tin no ta nesesario pa bin inskribí òf so promé ku esei? Bo no tin mester inskribí, bo ta djis pasa i pasa dushi ku nos pa nos ser konosí ku bo i pa abo ser konosí ku nos.